السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Siq tiang hormati dan muliakan dani-dani al-mukarramun, para tuan guru, para alim ulama, para asatidz. Siq tiang hormati dan muliakan dani-dani para pengelingsir, para sesepuh, para orang tua kami. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa, para tokoh pemuda, tokoh masyarakat, segenap pengurus masjid yang tiang hormati dan muliakan. Singkatnya, niniq mamiq, sanak bije, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq te pade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Alhamdulillah, saat niki tiang pelungguh sami masih tekican sehat walafiat. Tiang pelungguh sami masih dalam keadaan baik. Tiang pelungguh sami diberikan kesempatan, diberikan waktu, dan yang paling kita syukuri sami jamaah, tiang pelungguh sami masih tekican kesempatan untuk hidup di atas dunia ini. Ketahuilah sami jamaah, selapuq nikmat saq tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah itu nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat hidup, pastikan kalau tiang pelungguh sami menggunakan sebaik-baiknya untuk kita beribadah kepada Allah. Maka sangatlah merugi seseorang bila mana dianugerahkan nikmat, tetapi dia hambur-hamburkan nikmat itu. Dia tidak melakukan amal saleh, tidak melakukan kebaikan dalam hidupnya. Di sisi yang lain, alangkah berbahagianya seseorang bila mana tiang pelungguh sami bisa menghadirkan nikmat ini untuk sesuatu yang dikehendaki oleh Sang Pemberi nikmat. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan tiang pelungguh sami, "للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا، لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد." للذين استجابوا لربهم الحسنى. Bagi mereka-mereka yang benar-benar menghadirkan perintah Allah. Tiang pelungguh sami tekican kenikmatan, tetapi tiang pelungguh sami gunakan sebaik-baiknya sesuai dengan perintah Allah. Tiang pelungguh sami beribadah, tiang pelungguh sami melaksanakan perintahnya, tiang pelungguh sami bersilaturahim, solah kance semeton jari selapuan. Itulah yang disebut dengan orang-orang yang menjalani perintah Allah. Napi gen pulih dengan saq maraq menike sami jamaah? للذين استجابوا لربهم الحسنى. Orang ini akan mendapatkan al-husna berupa surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq sebalik sami jamaah, والذين لم يستجيبوا له. Laguq dengan saq ndeq solah pegawean, ndeq mati ojok Neneq, ndeq bagus tan gunayang nikmat, tekican nikmat sehat, tidak dia gunakan untuk beribadah, dia tidak gunakan untuk kebaikan, tidak digunakan untuk amal saleh. Hal yang sama, nikmat sempat, nikmat hidup dan lain sebagainya. Napi doang mun gaweq sami jamaah, mun turutang diriq, mun turutang hawa nafsu. Gaweq maksiat, gaweq dose bande, bahkan dia habiskan waktunya sekedar untuk mencari kehidupan dunia. Dunia doang boyaq. Kepeng benang doang jadi pikiran sami jamaah. Sehingga karena dia memang mencintai dunia, mencari dunia, Allah berikan dia dunia. Mun ndeq mauq sekediq sami jamaah. Enggaq doang gaweq dunia, dunia, dunia mun pikiran, sampai selapuq saq araq leq gumi paer niki tiang milik dia semua. Nie doang ngepeq. Kire-kire sugih napa ndeq? Sugih. Lamun tiang pelungguh jaq ie nyinggaq leq nie. Lamun tiang pelungguh sami jaq ie nyewe leq nie. Siq sugih sami jamaah. Napi manik Neneq, "Wa mislahu ma'ahu." Romboq malik karing sekeq. Jari due mauq. Hebat napa ndeq? Araq dengan leq deriki, Pak, menu tan sugih? Wah, ndeq araq. Nie doang ngepeq gumi paer niki malik keteromboq isiq Neneq sami jamaah. Yan kembe terus, "Laftadau bihi." Siq kaden laeq leq dunie, sibuk siq dunie, urus dunie, urus kepeng benang, urus harte bende. Mauq kepeng benang, mauq harte bende. Nie doang ngepeq. Apune leq jelo kiamat? Demen yaq teazab isiq Neneq. Ie uni, "Ya Allah, laeq kaji ndeq kuah pacu, ya Allah, leq dunie. Laguq tiang kaji boyaq kepeng benang, boyaq harte, mu mangkin lueq harte. Mai meni bentat berekengan, ya Allah." An barter-barter be mai. Ndak didenda. An nyogok juk Neneq. Kire-kire bau ndak sogok Neneq sami jamaah? Araq dengan saq mele sogok, yo mule biase leq dunie nyogok bande ke dia. Sehingge leq akhirat yan kumpulang due bande, mule maq tu ton yaq bayah leq Neneq. Yan benego leq Deside Allah subhanahu wa taala. Sami jamaah, tidak mungkin bisa. Itulah yang disebut ulaika lahum su'ul hisab. Inilah perhitungan yang terburuk. Ye salaq perhitungan sami jamaah. Nggih, wa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Inilah orang yang akan mendapatkan neraka di sisi Allah subhanahu wa taala. Maka bersyukurlah tiang pelungguh sami di tengah kesibukan kita, di tengah kegiatan-kegiatan pelungguh sami. Apalagi tiang inget lamun ngiring Ustaz Jam'ul Khair niki hampir setiap majelis. Maraq dengan besemeton, laguq beleqan nie saq baik. Nggih, hampir setiap majelis. Angkaq nie suare wah telang, tiang masih menu. Nggih. Tetapi apa? Alhamdulillah, di tengah kesibukan beliau bisa silaturahim di majelis niki. Muka taun baruq tiang gandengan kance beliau, yaq jemput. Adeq saq bareng. Rasa, laguq nani toq kebedait dia, leq deriki toq kebedait. Alhamdulillah, nggih. Semenuan juaq tiang pelungguh sami masih bisa kita hadir di majelis yang mulia ini. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami akan mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah, ampurayang. Lamun dia bahas Mi'raj, dia belo-belo. Anu belo, anu panjang cerite sami jamaah. Mun lunasang sampai jam pire kayun. Adi sandi pelih, laun pelungguh mun pelihang ke tiang-tiang, be walelah masih niki. Mun ndeq bisa kene, ya kebelo nenoq menu kan. Soal lamun ceritaan, bayangkan pelungguh sami dia. Searan riwayat Isra dan Mi'raj niki tiang bukan hanya perjalanan beliau malam hari. Sebelum itu juga bagian daripada Isra dan Mi'raj. Ada yang dikenal dengan Amul Huzni. Tahun duka citanya baginda Nabi itu rentetan yang tidak bisa dipisahkan daripada Isra dan Mi'raj. Laguq lamun ite sami jamaah simpel-simpel doang nggih. Napi saq tebaceang baruq isiq Al-Mukarram Ustaz Jam'ul Khair. Itu saja sudah kita bahas. Sehingga memanik Deside Allah subhanahu wa taala dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Maha suci Allah yang bernama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan ini dilakukan di malam hari. Perjalanan ini dimulai dari Masjidil Haram di kota Mekah menuju Masjidil Aqsa di Palestina. No. Lanjut. Araq andang-andang. Manuk sekeq niki. Mobil lu malik tiang ngemparan. Ni baru sekediq, angkaq ndeq tao niki tiang. Ane mbe saq engkah be nggih. Jadi kuale-wale, tebek-tebek sekediq niki. Tiang laun melanjutkan pelinggih. Jadi sami jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ye manik Deside Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran subhana. Secara bahasa, kebahasaan sami jamaah nggih. Subhana ini adalah isim masdar. Itu sebuah kata dari satu kata kerja sabaha yasbah. Sehingga nanti sabhan akan ketemu subhan. Itu kalau dalam makna secara kebahasaan itu sami jamaah kalimatu tanzihin wa taqdisin. Iya bahasa ulama bahasa. Napi kena kalimatu tanzih? Kalimatu tanzih ai nafyu kulli ma la yaliqu bihi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita nafikan semua yang tidak pantas untuk Deside Allah Subhanahu wa taala, segala sesuatu yang tidak pas untuk Deside Allah taala. Apa itu? Tidak mungkin Allah punya teman. Tidak mungkin Allah memiliki anak, tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala memiliki keturunan, termasuk bapak ibu, tidak mungkin. Taqdis, kalimatu taqdis yang menunjukkan kesucian Allah Subhanahu wa taala, sehingga satu-satunya yang memiliki sifat kamal, sifat sempurna, tidak mungkin ada kekurangan, itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Ya kena. Maka subhan yang dimaksud adalah subhanallah. Nggih. Dan kalimat ini karena mengandung penghilangan atau nafyu kulli ma la yaliqu bihillahi ta'ala dan isbatut taqdis, karena ini adalah menetapkan kesucian Allah, maka ini adalah kalimat yang paling tetunah kangen isiq Neneq. Kalimat saq niki paling tedemenang siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai ie basen Nabi dalam sopoq hadis, "Kalimatani khafifatani 'alal lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim." Bapak Ibu, due kalimat saq modoq kan telapas, modoq kan teucapang. Laguq berat nilai timbangan, berat pahale lemaq leq jelo kiamat. Sanget tetunah kangen isiq Deside Allah Subhanahu wa taala. Apa itu? Kata-kata subhanallah wa bihamdihi, subhanallah. Coba bareng-bareng. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdihi, astaghfirullahal azim. Dah, nggih. Niki secara bahasa. Kalau kita kembali ke tafsir ayat sami jamaah terkait dengan subhana, ie basen ulama tafsir, setiap kali ayat Al-Quran saq temulaiang isiq ucapan subhana, menunjukkan kepada peristiwa yang luar biasa, peristiwa yang dahsyat, atau dalam bahasa lain disebut dengan amrun khariqun lil adah. Sesuatu yang di luar kebiasaan. Bapak Ibu, lamun tiang endengen saq aran perjalanan baginda Nabi dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa, kemudian beliau ke Sidratul Muntaha di Baitul Ma'mur, balik lagi. Lamun tiang pelungguh sami pikir-pikir, ngisi akal, si otak, jogang jari. Lunasan. Kenapa? Tidak sampai, tidak mungkin. Karena ini adalah luar biasa. Karena itu yang memperjalankannya adalah Zat yang maha luar biasa, yaitu Allah. Yang diperjalankan juga manusia pilihan Allah. Dan di situ keterlibatan makhluk-makhluk terbaik berupa malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dihadirkan orang-orang terbaik, tempat-tempat terbaik. Bayangkan, dari masjid menuju masjid, dari tempat satu nabi ke nabi berikutnya. Ini adalah menunjukkan peristiwa yang luar biasa. Maka kalau kita simpulkan, mohon maaf, kita masuk kepada kesimpulan, benar-benar sesuai dengan tema tiang pelungguh sami yang ada di luar, ini adalah ujian keimanan. Ini adalah ujian ketakwaan. Apakah tetu jati tiang pelungguh sami beriman ojok Neneq atau ndeq? Percaya ojok Neneq atau ndeq? Pelungguh sami mati ojok Neneq atau ndeq? Jamaah bini, tiang beketuan, percaya ojok Neneq apa ndeq? Percaya apa ndeq? Jamaah laki, mohon maaf, percaya apa ndeq? Nggih. Jamaah bini percaya. Jamaah laki percaya. Laguq kembeq kadang-kadang ite bani tiur batur mau bepese entam. Ak cerita barang, dendeq baraq saq lain. Demi miur batur, pelengeq batur, bepese entam. Bepese apa ndeq? Kira-kira bepese sami jamaah tewikan siq Neneq apa ndeq? Tetaon siq Neneq apa ndeq? Meno kembeq megawe. Mohon maaf. Jadi dendeq beriman ini asyhadu alla ilaha illallah doang, paham, laguq pengamalan ndeq. Berarti kan ndak mungkin kita melakukan dosa kalau kita yakin kepada Allah. Jamaah laki, mohon maaf. Kembeq ite bani bait doin batur. Bani bait neq batur, barang batur, sami jamaah. Lamun dengan saq tetu jati beriman, bani bait napa ndeq? Kenapa? Karena dia yakin Allah mengawasi, Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar. Tidak mungkin kita akan melakukan dosa kalau orang itu beriman. Makanya mohon maaf, dengan beriman niki ndeq gaweq dose. Ndeq gaweq saran dose. Ya, bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wa la yasriqus sariq hina yasriq wa huwa mu'min." Ndeq mungkin dengan lamun wah tetu jati beriman ya gaweq dose bande. Sehingga dengan saq maling bani maling, ndeq beriman. Lamun dengan bezine, ndeq beriman. Walaupun setelah itu mungkin dia tobat. Sami jamaah, tiang mau coba cerita sedikit tes iman. Jadi tiang pernah melihat satu acara TV. Ampure sami jamaah kalau acara ini dilakukan oleh dengan kafir. Acaranya mungkin di Amerika, karena tiang lihat di TV luar negeri. Tiang yang mengambil kesimpulan sami jamaah, ini ujian iman. Berembe entan? Jadi setiap dengan saq belanje eleq taoq niki, eleq supermarket niki, tiang sengaje tedesain isiq kru yang memang mensutradarai acara niki. Sai saq belanje eleq toko niki, andin belanje 400, 500 dolar sami jamaah, mauq barang. Mu malik entan sul lueqan isiq kepeng saq sin saq bengan. Andin kepeng 500, pura-pura bute gedoh kasir niki, mu nebeng pura-pura ngitung 900 dolar. Kira-kira pelungguh beli rokok sami jamaah kepeng 50. Oh ibu, uni becat-becat, rokok dia sebungkus, uni tebeng pokok sebungkus, mu ngasul satak iyu, berembe kira-kira? Yan bait napa tulakan? Yan bait napa tulakan? Jamaah bini, andin nyekem belanje leq pekan. Tiang nampil sekian, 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 tebeng belanje. Laguq tansul niki lueqan malik isim saq kepeng belanje. Yem kembeq kepeng niki, yem tulakan, apa yem ariq? Lamun ndeq demen amalin, amalan. Ndeq demen ngalamin sami jamaah, tulakan uni. Laguq lamun ite pelaku jaq ndot juluq sami jamaah, ye lain hawe. Ye taoqn tuji iman niki sami jamaah, mohon maaf. Ndeq nape ya tuji iman niki saq roah-roah niki, niki. Niki taoqn tuji. Sehingga mohon maaf sekali lagi, dari 10 orang yang diuji, sekeq, due, telu, tiang teketuanan isiq reporter niki, kembeq tulakang? Oh, inaq baraq ndeq kanggo bait barang batur. Oh, agame ndeq kanggo bait doen batur. Oh, lemaq takut araq azab. Oh, lemaq meni-meni. Sami jamaah, mohon maaf sekali. Tiang orang Islam pelungguh sami dengan Islam. Siwaq saq ngembaliang niki dengan non muslim doang. Mun sekeq saq ngembaliang niki, batur ite dengan selam, die minta ketuan kembeq, ye lupaq aku ni. Inilah ujian iman, sami jamaah. Jadi ujian tiang pelungguh sami iman saat ini ndeq maraq laeq. Eleq zaman Nabi sami jamaah tetu. Eleq Palestin dengan mungkin ujiannya harus perang membela negaranya, membela tanah kelahirannya, membela Aqsa. Lamun pelungguh sami ndeq tesuruq mangkin. Padahal Al-Quran ye manik siq Allah Ta'ala dalam surat Al-Hujurat ayat 15, "Innamal mu'minun alladzina amanu billahi wa rasulih, tsumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ulaika humus shadiqun." Bapak Ibu, lamun tetu jati dengan niki beriman, manik Neneq, saq pertame, percaye ojok Deside Allah Ta'ala kance Rasul. Lamun wah percaye baraq menike sami jamaah mun berembe, tsumma lam yartabu, ndeq naraq ragun, sekediq-kediq ndeq naraq. Ndeq naraq ragun sama sekali. Lamun wah Neneq, sami'na wa ata'na. Wah, napi saq tesuruq isiq agame, mun gawe. Ndeq naraq kene laun juluq, bareh juluq sami jamaah. Wajahadu bi amwalihim, ndeqn segan-segan. Napi isin berkorban? Amwalihim, dowe banden mun korbanang. Wa anfusihim, nyawen mun korbanang sami jamaah. Demi siapa? Demi iman. Lamun wah untuk iman sami jamaah, ndeq naraq ragun sama sekali. Sai contoh? Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sami jamaah, begitu papulang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Isra dan Mi'raj. Bayangkan sai yaq tao percaye lamun dengan ndeq bedowe iman. Pelungguh sami coba bayangkan, perjalanan ini dilakukan malam hari, searan dengan bekelampan sami jamaah, mbe beratan dengan bekelampan, ke jelo apa ke malem? Ke malem. Perlu penerangan, perlu naraq kancet, ndeqman takut dengan saq maling, dengan saq bebegal, macem-macem. Apalagi tiang lampaq nai sami jamaah, ndeqman naraq ulah olet napi. Lueq kemanukan yang akan mengganggu manusia. Asra itu artinya perjalanan malam hari. Bi'abdihi itu artinya baginda Nabi jasadan wa ruhan sekaligus. Lahir batinnya beliau berangkat ke situ. Lailan, kalau dalam bahasa Arab sami jamaah, ini yang disebut dengan isim nakirah. Beda dengan al-ma'rifah. Beda alif lam sekediq doang, wah lain makne. Al-lail kance lailan, wah beda. Lamun kene al-lail doang sami jamaah, berarti semalaman penuh. Eleq magrib sampai subuh, itu namanya semalaman penuh. Al-lail. Laguq lamun kene lailan, basen ulama, isim nakirah yufidu taqlilul muddah. Ini menunjukkan waktu yang sangat singkat. Berarti jam pire tulak baginda Nabi? Jaoq sendeqman subuh, mungkin jam 1 sudah balik, jam 2 sudah sebalik. Yang penting tidak sampai pagi hari. Mun mbe tom yaq percaye sami jamaah, dengan Arab laeq lamun eleq Masjidil Haram tipaq Masjidil Aqsa, itu bekelampan 40 jelo, 40 malem, ye pun nyampe. Tiang, mohon maaf, sami jamaah ndeq nyombong. Kalau sudah sebut Isra dan Mi'raj, tiang bayangkan di mana baginda Nabi berhenti. Dari Mekah beliau diberhentikan di Taibah, nggih, di Yathrib, di Madinah, kemudian di Tursina, kemudian di Yerusalem, barulah ke Palestina, Masjidil Aqsa. Tiang laeq tinggal di Yordania. Yordan niki taoq tiang sekolah, selesai tiang di deriki sekirang lebih 4 tahun. Yordan niki berbatasan dengan Israel, berbatasan dengan Saudi, berbatasan dengan Irak, berbatasan dengan Syria. Ye taoq negara saq paling aman niki Yordan. Memang nama ibu kotanya juga Amman. Nggih, kalau bahasa Arabnya Urdun. Yang dia rajanya Raja Abdullah Tsani sekarang. Tempatnya Pak Prabowo dulu mengungsi pada saat beliau konflik dengan pemerintah. Jari, masya Allah, lamun tiang, ya lalu juk Mekah, nggih. Karena ite ke rapet kawih darat perbatasan. Masih buye TV, masih bejoraq kance batur. Eh, ndeqman nitip apa-apa lemaq. Jam semeni ya kelampaq juk Mekah uni. Ndaq araq roah-roah lamun leq derike dia. Kembeq ni rapet, wajar pelungguh roah beleq-beleq. Nu jarang-jarang juk nike. Lamun tiang setiap libur pasti Mekah lain ke. Kenapa? Karena paling dekat dari Yordan niki ke Madinah dulu. Dari Tabuk ke Madinah sekitar 4 jam, nanti ke Mekah 4 jam. Itu pakai darat sami jamaah. Maka tiang bisa bayangkan berembe ruen wah tandus kerontang, turun gunung, naik gunung, bebatuan, kadang-kadang kalau dingin salju turun sami jamaah. Pantas dengan Arab laeq nggih, 40 jelo, 40 malem bekelampan. Barulah beliau dimi'rajkan oleh Allah. Ye base Nabi, jarak satu langit menuju langit berikutnya perjalanan 500 tahun sami jamaah. Musilaq berembe te miaq percaye lamun dengan ndeq bedoe iman. Maka pada waktu itu sami jamaah, selesai baginda Nabi menunaikan salat subuh, bercerita eleq majlis. Di situ ada sahabat-sahabat, di situ ada orang-orang kafir termasuk Abu Jahal. Eh, wiq bian wah kelampaq. Meni, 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 meni perjalanan. Sami jamaah berembe reaksi dengan kafir? Sirin, oloq baginda Nabi, ye unin, ye wah akiban dengan tebilin siq senine, tie nani mu stres. Ye wah ruen tie tebilin isiq paman enti tuan, saq bile bantel nie nani mu stres. Macem ngawur ngidul unikane tie. Ye wah aran Muhammad tie. Ye uni. Sehingga sami jamaah pada waktu itu Abu Jahal ye unin, enggaq tokaq percaye, enggaq tokaq nyadu Abu Bakar. Maka sami jamaah, napi jawaban Abu Bakar begitu ditanya, "Eh, Abu Bakar, percaye ojok ape saq teceritaq siq Nabi Muhammad?" Inilah iman yang hebat. "Wallahi inni la usaddiqu ma huwa a'zamu min dzalik." Demi Allah, ye base Abu Bakar, saya tidak ada keraguan sedikit pun. Kalau itu datang dari Nabi Muhammad, maka walaupun kejadian itu lebih dahsyat daripada Isra dan Mi'raj sekalipun, saya adalah orang yang tidak pernah ragu. Ye gawe teromboq aran beliau jadi As-Siddiq sami jamaah. Kenapa? Karena selalu percaya. Makanya mohon maaf nggih, ye base Nabi tentang Abu Bakar. Andai yaq niki Abu Bakar sami jamaah, mun niki umat Nabi Muhammad selapuqan saq araq leq gumi paer niki. Pire kelueqn kire-kire? 3 miliar. Saq irup mangkin niki 3 miliar termasuk pelungguh. Napi basen baginda Nabi, "Lau wuzina imanu Abi Bakrin As-Siddiq bi imanin nasi kullihim, la rajaha imanuhu." Lamun yaq tetimbang, tebandingan kualitas iman sopoq Abu Bakar As-Siddiq, mun niki 3 miliar ite selapuqan saq araq leq deriki nggih, ite masuk 3 miliar. Semule lamun tetimbang berat doang, berat badan sami jamaah, mbe beratan? Saq sekeq ape saq 3 miliar? Lamun berat badan. Laguq niki tetimbang kualitas iman. Ye base Nabi, lamun tetimbang kualitas iman Abu Bakar saq sopoq kance 3 miliar manusie saq araq leq gumi paer niki, masih beratan iman Abu Bakar saq sopoq sami jamaah. Jamaah bini, kire-kire lamun emas, pire karat niki ande saq paling solahan? Pire? 24 nggih. Ane Abu Bakar niki ndeqne araq malik leq atas 24. Wah paling tinggang luah beliau. Sehingga lamun beliau kualitas iman 24, lamun ite jaq karing karatan doang, ya. Rasa kemben, ndeqman tao yaq rapetang beliau, yaq mendekat sama beliau saja tidak bisa. Mana contohnya sami jamaah? Ini terakhir niki, nggih. Contohnya, kalau pelungguh sami baca surat Al-Baqarah ayat 271 yang berbicara tentang dua sahabat Nabi, Abu Bakar dan Umar. Bismillahirrahmanirrahim. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Maksudnya sami jamaah, lamun side pade basen manik Neneq, kalau anda mensyiarkan sedekahmu, menyebut sedekahmu, mengumumkan sedekah kanggo. Ndeq naraq dengan kene ndeq kanggo umuman sedekah, kanggo. Leq masjid niki masih kanggo untuk umuman. Sedekah bulan, semeni, semeni, semeni kanggo. Mbe dalil ayat saq baruq, lamun side pade yaq siarkan, siarang sedekah kanggo. Laguq araq syarat jamaah laki bini. Napi syarat? Sedekah niki harus lueq. Napi syarat jamaah bini? Harus lueq. Lamun 2000 jari ndeq umuman, lebih pian setrum maraq. 2000 pire kali dah umuman, pire setrum lebih. Laguq lamun lueq jaq kanggo sami jamaah. Kembeq? Lamun lueq niki tande dengan ikhlas. Ye biase dengan saq ikhlas niki nyererok-rerok sami jamaah. Muq ye berat sugul endah. Laguq lamun wah bani sampai sejute, 2 jute, engkah kene yang penting ikhlas. Pasti nie ikhlas. Lamun 2000 no saq ikhlas. Tentu dia. Kan itu ceritanya Qabil Habil niki dia. Jadi karena dia tidak ikhlas, dia menghadirkan yang buruk-buruk. Tapi kalau Habil karena dia ikhlas yang bagus-bagus, maka orang ikhlas itu pasti banyak. Lamun perekengan niki jadi ikhlas, soalnya. Nah, jamaah bini, jamaah laki bini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Laguq manik Neneq, lamun tedoq-tedoq entam, ndeq sebut, ie solahan. Kapan? Ingat, lamun bejongkok ojok dengan miskin. Lamun tebeng dengan jeleng, ndeq sebut-sebut. Ni 2000 taun saq julu masih sebut, kedua kebem lain bulan Januari. Ya, nani Januari masih sebut. Lamun 2000 jadi sebel, periak batur, nggih, lilaq batur. Ade saq ndeq lile masih ni tesebut-sebut. Mun 10 juta jaq sebut-sebut, biar dah kan setahun 2 tahun sebut tu. Wah, kebem 10 juta 2 tahun. Nggih, ngiring, ngiring bahasa. Syukur teroboh penuh kan. Ni 2000 mau sebut-sebut, nah, ni cocok ni gitu. Nah, sami jamaah, ayat ini turun di dua sahabat. Umar, Sayyidina Umar kance Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Enggak bahasa Nabi. Wahai sahabatku, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, pire wam sogolan sedekah ojok agama ni? Pire tambah sedekah pelinggih? Si cemoh deketuan sami jamaah, siapa yang tidak kenal tipologi Umar ibn Al-Khattab dengan segar, dengan napi aran keras, lamun ngeraos, dia beleq doang bahasa. Mu cemoh deketuan. Napi basa ni leq julun Abu Bakar As-Siddiq, "Ya Rasulullah, tiang sampun kumpulang due bandek eleq A sampai Z. Mu tiang bagi dua due bandek niki, setenge ojok agama." Mu iye basa Nabi, "Madza tarakta li ahlik?" Apa mu madeqang keluarga? "Taraktu lahum nisfa mali." Mu kareqang senine setenge. Jamaah bini, kire-kire anden selakiam semamem. Iye base, ane senine seenges, ane setenge jari sangut ibadah, mu setenge juk agame, mele? Jamaah bini, sanggup? Yau. Iye pade momot ketua. Ane hal laki menurut tiang ketuan, kire-kire pelungguh sanggup ngejari Umar bin Al-Khattab? Tiang Haji Jam'ul Khair. Wah, tiang jadi man sanggup, ya. Sami jamaah setenge. Anu begaq berat lamun setenge pelungguh sila. Jadi setenge dia kumpulkan aset semuanya bagi dua, setenge ojok agame, setenge jari sangun sami jamaah. Si cemoh deketuan, beleq bahase. Ya pun deketuanan Abu Bakar As-Siddiq sami jamaah. Lamun pelinggih Abu Bakar berembe, base Nabi, mundin semel beleq ongkat, karena manusia lembut. Ongkaten kodeq sami jamaah, laguq tedengah ni si Sidina siapa? Umar bin Al-Khattab. "Ya Rasulullah, anfaqtu kullal mal." Ya Rasul, tiang bih wah saq sogolan juk agame doang. Mun tinjot kemelas. Umar, tiang saq bedengah, mun paran nie wah solah laloq sin paran diriq. Wah bagus sin paran diriq, setenge mun sogolan, kalah jaoq ni si Abu Bakar. Mun demen teketuanang Abu Bakar siq baginda Nabi, "Madza tarakta li ahlika ya Aba Bakrin?" Ape memadeqang senine? Ape memadeqang bije jari? Enggaqan basen beliau sami jamaah, "Ya Rasulullah, taraktu lahum ihdatallahi wa rasulih." Enggaqan tiang jaq mukariqan janjin Neneq. Janjin Rasul doang tiang areqang jamaah bini, kire-kire semame ie basen, ane pen balik seenges, enggaq anu tie kelor, bejanjin Neneq tie ke janjin Rasul. Mele. Wanit man sanggup sami. Wanit man. Karena itu ndeqman adait iman Abu Bakar pelinggih. Dendeq lah pelinggih bukan cuma bebanding. 3 miliar manusia ya banding Abu Bakar. Masih menang Abu Bakar sami jamaah. Kembe. Beliau niki infakkan selapuq due bande Neneq doang lain sami jamaah. Nah, ie saq ndeqman dait. Laguq sami jamaah nggih. Tiang pelungguh sami ndeq saq tesuruq laloq baraq Abu Bakar, baraq menike entan nggih. Laguq mangkin ujian iman mane-mane. Ndeq jaq tesuruq besedekah siq due bandem saq lueq, ndeq suruq selapuqan sogol. Uli, ite saq beriman enggaq setuji mangkin, dendeq lupaq sembahyang. Enggaq, wah niki setuji. Dendeq pade abot sembahyang. Nunasa? Itu ujian tiang pelungguh sami. Ane lamun besedekah jaq pire saq pekayunan, ambil sila aneh. Laguq dendeq ndeq sembahyang. Ni kadang-kadang ite jamaah nggih. Lamun lalo begawean, araq tukang leq deriki? Araq jari peladen? Ya Allah, lamun jari peladen sami jamaah kedemen, seriun, seangkat gesik, seangkat kerikil, seangkat semen, seangkat bate, piaq luh-luh. Eh, ya kemos-kemos lonto, apalagi nak gajian. Jam 8, jam 9, jam 10, eh, cemoh-cemoh solah saq ngerokok ngupi. Muka mbe ndeqman waye ngebang Allahu Akbar, mu pade melekoq selapuqan sakit. Ape ie entan dengan niki? Mu baruq kembe ndeq sakit, nike mangkat semen, betung sakit. Mu kembe ndeq sembahyang doang, doang sakit. Sila. Ie tot mulai lapah, ie tot sakit nuni. Oh, ie ngampah mejuk Neneq jari dia. Angkat ni doang dit lulus pelinggih. Sila. Mu kadang-kadang si terungu kecial ni tuah sembahyang sami jamaah sila. Eleq kelemaq kecial niki tegantung. Cuit, cuit, cuit. Pendaq ni deriki pindah juk ketujur tu lain. Pindah, pindah juk lolon pawak. Cuit, cuit. Allahu Akbar. Mun parah nak pindah juk masjid. Mun tulah juk bani sami jamaah, ya Allah. Padahal ite tesuruq sembahyang araq 4 menit, mun gantung kecial sampai 3-4 jam, mun tuah lelah sami jamaah. Lulus iman tak pendek? Wah, ndeq teman sami jamaah nggih. Ini contoh sami jamaah. Ndeq tesuruq saq berat-berat ibadah, mane-mane sembahyang. Ndeq ape ie manik Neneq, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Untung dengan saq sembahyang, untung dengan saq beriman. Niki ujian iman. Sai dengan saq untung beriman niki? Pertama, sembahyang. Hanya itu sami jamaah. Dan tentunya salatnya harus khusyuk. Maka mudah-mudahan nggih, melalui peringatan Isra dan Mi'raj, tiang berpesan, nggih, silaq perkuat iman ini. Iman inilah yang akan mengantarkan kebahagiaan tiang pelungguh sami leq dunie sampai akhirat. Percume miaq sugih sagih, bedoeang embung bangket lueq laguq iman keropos, iman lemah, iman ndeq bedoeang sami jamaah ane dendeq wah. Nggih, jaga iman ini. Yang kedua, buktikan kalau kita beriman. Bagaimana caranya? Jangan tinggalkan salat dalam kondisi apapun sami jamaah nggih. Dendeq, sangkaq lamun araq dengan sakit ndeq sembahyang berembe hukum, tetep salah, tetep bedose sami jamaah. Kenapa? Karena salat ini satu-satunya ibadah yang tidak ada negosiasi. Ndeq naraq rukhsah dalam salat. Ye basen Nabi, sembahyang saq paling solah nganjeng entan. Lamun ndeq tao nganjeng tokol entan. Lamun ndeq tao tokol berbaring entan. Lamun ndeq tao berbaring wah lelah laloq. Ane kualem saq kedip-kedip ime mate wah aneh. Atau gerak-gerakan ime naem, enggaqan wah niki. Laguq lamun ndeq tao begerak ape aran? Wah deq wah niki dia. Mun ni batur sami jamaah, ampurayang niki sekediq malik. Ni lalot boyaq dengan juk rumah sakit sami jamaah nggih. Mun enggaqan mun ketuan, wah mene wah. Wah mene boyaq siq dokter. Ni naraq dan beketuan wah sembahyang. Wah beketuan barang meniki sembahyang no saq wajib. Dendeq saq sekediq-kediq hal lain-lain doang mun ketuan. Sembahyang, ye gawen dengan, lamun jagaq dengan saq sakit niki, ndeq nape saq kuat begadang. Ndeq saq kuat mangan. Nah, hai jagaq papuq ento, nike saq kuat mangan anu aneh. Sehingge demen jetuk selapuq jauqan-jauqan niki ye tekelor doang sini. Mun wah ketuan papuq wah sembahyang wan wudu wan kembe. Saq mule dengan saq jagaq dengan sakit dengan penter agame. Kemben, anden yaq wayen sembahyang mun peririq taoq takaq. Anden yaq nejis mun peririq sami jamaah. Anden ndeq tao wudu yaq petayamum. Kan meno. Yang penting orang ini harus sholat. Angkaq ni naraq sebenarne leq bab, mohon maaf, yang khusus berbicara hadis yang berbicara tentang fidyatus sholah itu ni naraq. Ni naraq hadis niki sami jamaah, mohon maaf, kecuali Imam Syafi'i beliau namanya ijtihad. Nggih. Ijtihad yang digunakan. Oh, adin saq maiq idap rase. Adin idap rase. Semenikalin papuq ndeq wah sembahyang. Kemben, angkaq ye loken ndeq tao kembe-kembe. Aoq meno jaq ane bayahan fidyah tu. Laguq ye loken niki ndeq tao lauq daye. Laguq lamun tao masih ngeraos jaq. Apalagi nek taun warne ni kepeng pire mun taun ya wajib sembahyang niki dia. Ni mun kepeng je mun taun laguq sembahyang ndeq. Nah, niki maksudnya Imam Syafi'i tiang ada fidyah niki, niki jalan terakhir tapi bukan untuk menebus. Lamun yaq kanggo tebus menebus sembahyang jaq pale dese paling hebat. Kan no rasa, ya sugih. Ada aku bayar setahun bejulu aneh. Kan meno. Ya kembe deposit tu haran niki kan. Dapat depan, dia mah, ande tande kembe-kembe molah dia sembahyang. Mu paling aget Pak Parit bani paling aget. Dia bebayah tu ada bebayah sembahyang. Ia gawen din terkenal, din araq istilah bayah sembahyang niki nggih. Fidyatus shalah niki hanya sekedar emergency istilah. Niki adalah jalan terakhir adin saq solah idap rase. Laguq dendeq biasa sekediq-kediq mulai membayahaken deh. Dendeq din araq istilah bayah sembahyang nggih. Waldah niki atur tiang sami jamaah, mohon maaf nggih. Ndeq tao yaq ngejelasang saq macem unikane sami jamaah. Ane enggaq no hengkah juluq nggih. Soal maraq atur tiang siq baruq lamun tiang baos sami jamaah nu belo. Ditman bicaraang tentang berembe care beliau mendapatkan solat, berembe turun, berembe macem niki. Tiang insyaallah nggih pelungguh sami bisa membaca sejarah-sejarah yang ada yang sudah tertulis. Wantah niki atur tiang, tampi asih lagi sekali dan mohon maaf bila ada hal yang kurang berkenan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimin wal muslimat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.